Aro kaisa note khaijaknai tongo, bo omo khe declare khaio, "The war is not mine. It belongs to the Lord." God's war. Yes. Ani ya bini. Khe bo juddho khlai kha ta. U holong no nai tik tak tak tak. But klaisa. Ma klai kha. Aswk kutuk Philistine rok hai aswk phan gwnang rok no kaisa guli bai no a holong sike mani ses. Oboni bagwi no chini fight is not, it is like army fighting each rivals, but it is the war of truth. Truth is not in any other religions. Truth is only in the Bible. Yes. Aboni bagwi sajak tongo, "Whom the Son sets you free, he is free indeed." Hai khe ba, aro bo khe kok bai sana thang khe kubui no kebo hui manya, a kubui no borok no phiyogo. Ye shall know the truth, yes, and the truth shall make you free. Yes. O truth chwng sinai nango. Ebong chini generation no, chini next generation rok, abo siyani bagwi borokni tamo record tongnai. Borokni achievement ni record tamo wngnai, bo sang wanao tini. Kisa wngkhlai position ni bagwi walai kha. Belai torjak lai positions rok no. Ang no raja bai ang close tongo. Uko bo bai ang photo najak. Obo twi rok nugwi khub lachio ang bo bwkha khe bukhung rok phaio. Jai wngthung. Boi bahai twi no jora no borokni wansukmani level wngwi tong rakha. Borokno taibo chwng phwrwngnai nango.